Good day, friends. Here I come again about me loving nature. I am someone who made it by herself. I am self-made documentary. Please help me say something. If there is something you don't like, if there is something you like, please write and let me know. This small garden of Victoria Veneto is an example of how nature should be. You can see the four birds there. D-U-C-K, duck, the two big one and two small one. They have also birds. They have also bird nest there. The place is so lovely and beautiful. What I am about mostly, even if I love the whole nature complete, is the trees. The trees give fresh air. The trees give oxygen. Different kind of trees. The trees combined with water is just too lovely. It's a place whereby one can go and relax. Garden is not a place for alcohol. Look at the secular trees there, make things very beautiful. Look at that tree with the hole. It's not a place where one will take alcohol to, neither alcohol nor drug. It's a place to take children for play. It's a place to go to have good time from stress and pollution of the city. Any place where there are garden is very good. Also from the hot sun to go and have fresh air. Okay, let me say a little bit of Italian. Yeah, il giardino è un posto non per andare a bere, portare bere o alcol. Il giardino è un posto per rilassare, dove si può portare i bambini per giocare. Qui in questo giardino, come vedete, è molto carino. Vieni a ritoccare ogni momento, ogni giorno. Ci sono persone che lavorano dentro. Vittorio Veneto hanno questo piccolo giardino che per me è benissimo. È come una vita per me. Infatti il giardino dà l'ossigeno. È una cosa bellissima. Ci sono anche uccelli che vivono lì dentro. C'è, come vedi, l'anatra, ci sono anche uccellini. È posto abbastanza grande. E da caldo soffocato se sono il tempo di l'estate. Ebbene, ed è pollution, affollamento delle città, di smog delle città. Questo con gli ossigeni togli fuori inquinamento, togli l'inquinamento in giro e che mangia l'inquinamento e porta l'aria fresca per le persone. Garden è molto bene per anziani, per tutti. From crowded, from overcrowded in the city, from a conservare alberi. E che io dico a miei fratelli africani di piantare alberi a casa. I thank you so much for watching my video. Please continue following me. To take away the nature lover.